Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária husu komunidade iha Postu Luro atu servisu hamutuk hodi hasa'e produsaun hare. Iha serimónia entrega tratór ba grupu agrikultór sira iha Postu Luro, Munisípiu Lautém, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, husu ba komunidade atu servisu hamutuk no labele haree kór tanba Postu Luro natar barak mak abandonadu. Aleinde ne'e, Assanami mós husu ba autoridade lokál sira atu buka tuir natar no to'os sira ne'ebé abandonadu hodi utiliza, tanba governu sei sosa produtu sira ne'ebé agrikultór sira prodús. Importante maka servisu hamutuk. Guarda floresta, estensionista, tratorista, tenke servisu hamutuk. Utiliza másimu materiál sira-ne'e. Tratór imi presiza, ministru ne'e sei fó orden, tratór boot, mai fila rai sira to'os ne'e. Hahú sosa tratór ne'e iha ami rua nia tempu. Tanba ema kontra, mas ami dehan lae. Imi la halo to'os mak imi kontra, imi la halo natar mak imi kontra. Kuandu duni tuir karau ho labarik ki'ikoan sira, tun iha natar laran ne'e, dala ruma sama, karau sama fali labarik ki'ikoan sira. Ne'ebé ami tanba ki'ik halo, ami hatene katak tenke tau duni. Servisu iha ne'ebá la'ós servisu iha loro-matan, servisu iha udan. Ami mós sei buka dalan para oinsá maka produtu iha ne'e tenke sosa. La'ós imi mak bá prodús, prodús tiha imi mak bá tan merkadu. Ne'e la loos. Ida komérsiu ne'e komérsiu. Ida be prodús, prodús. Mariano Assanami Sabino esplika, nutrisaun ne'e importante ba labarik sira, tanba sira mak futuru nasaun. Ami atu ko'alia labarik sira, kuda iha sira-nia kakutak katak rai ida-ne'e la'ós fasil hetan ukun-an. Difisil para atu hodi ba oin, i moris di'ak ne'e tenke imi mak hahú, la'ós husi leten. Imi hakarak para aban-bainrua hakiak karau mós ema husi liur mai, fahi mós husi liur mai, halo to'os halo natar, materiál sira-ne'e ema iha espesialista bele mai halo. Se ema mai halo hotu, ita ba traballadores. Ita ba traballadores, objetivu ukun-an ita la hetan. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta distribui tratór ba grupu agrikultór sira iha munisípiu hitu, hanesan Bobonaro, Ermera, Lautém, RAEOA, Covalima, Ainaro no Liquiçá, hodi bele utiliza atu halai natar, tanba daudaun ne'e natar ektare 50.000 maka abandonadu iha territóriu nasionál. Tratór ne'ebé distribui ba grupu agrikultór lima iha munisípiu Lautém, Postu Luro hamutuk 14, kompostu husi tratór liman haat, tratór kuda hare neen no ko'a hare haat. Dilma Suzeti, GMN.